Nah, pulang meurumpok peurumoh, meurumpok lakoe, meurumpok peurumoh bak media, bak Facebook. Nah, kiban hi lakoe meunurot paket. Ayo. Meunyoe paket gratis kiban hi nyang keumudian nyan ju. Hana deuh gamba kah? Assalamualaikum, Abiya. Waalaikumsalam. Kiban huköm sidroe suami nafakah geubi? Raseuki mita keudroe. Wah. Gawat that pertanyaan. Kiban huköm Abiya sidroe suami nafakah geubi raseuki mita keudroe? Pane bahasa. Keu aneuk pih tan geukira nafakah peue mang geubi? Oh, nafakah droeneuh. Ha, raseuki mita maséng-maséng. Ha, nyan pakiban lakoe nyan. Hai hana ngon geubi kadang. Kan geubi peue nyang na ju ilée. Ha, geubi peue nyang na mudah. Ha, ka meunan. Ha, man nyang teukeudi gobnyan hana geubi nafakah, sampai geutanyoe ureueng inong ataupun aneuk hana geubi nafakah, nyan dosa gurée agam nyan. Dosa rayeuk. Kan dosa cit, dosa rayeuk. Ha, tapi meunyoe na geubi ubé mampu, nyan hana peue-peue. Geubi-geubi ubé mampu, nyan hana peue-peue. Ha, hana geubi leubeh. Sabab ladôm na geubi han sép. Ha, na geubi, tanyoe peureulée dub déh, geubi dub noe. Tai tanyoe peurumoh pih han geubi paksa di ateueh nyang hai. Nyoe kon meunan Abiya. Geuwoe nyang kan teupeureulee droe geuh sagai. Ha, nyan lé geuwoe peureulée droe geuh, geujok putra nyang peureulée droe geuh. Ha, bak geutanyoe, óh lheueh nyan teungoh beungoh geutanyoe, cok tudong jak mumpo lom. Ha, tahareukat keudroe teuh. Iga nyan geucrue pinai rumoh lagée meuruwa teungeut. Ha, kiban nyan, hai peue kiban, hana peue-peue, bak meunan keudeh, daripada geujak keunoe geujak keudeh hana teupat seutôt. Ha, bak geuéh ju inan kan. Ha, tawoe geutanyoe teuh, tapuwoe peue na mudah di blah. Ha, na pahala meunyoe teuka di ridha até, neugeubri pahala lé Allah. Na niet laju droe peue. Ha, na neupeurasa yatim piatu rumoh. Ha, ya, geujok pahala. Nyang bék na meudawa desya teuh. Ha. Meunyoe biet han geutem mita, lakoe beu, nyan salah desya geuh. Ha. Meunyoe teukeudi dum nan beu, biya nyang hana geupeureumeun sapeue lé, jeuet tapasah. Bék. Kon tamita lakoe laén, nyang keu nyang kutham bék, takot meurumpok di ateueh beu nyan. Pun pike bereh-bereh that ureueng agam nyan. Sigohlom tanyoe, lheueh nyan sapeue kon. Nah, pulang meurumpok peurumoh, meurumpok lakoe, meurumpok peurumoh bak media, bak Facebook. Nah, kiban hi lakoe meunurot paket. Ayo. Meunyoe paket gratis kiban hi nyang keumudian nyan ju. Ha, hana deuh gamba kah? Assalamualaikum, Abiya. Meuseue, Abiya. Ha, meuseue peue? Meuseue kan? Ha, putra-putra. Meuseue tanyoe tameulumpoe. Oh, lumpoe. Lumpoe peue mat? Meuseue tanyoe tameulumpoe keu ulama nyang ka hana lé, dua malam meuturot-turot, sigohlom taéh, na seumayang teuh, dan teungoh seulaweuet-laweuet, teungoh tameuseulaweuet-meuseulaweuet, ka teungeut teuh. Lam lumpoe nyan tanyoe na lam kawan ulama nyang ka geuwoe bak Allah, dan ulama nyang mantong udeb cit teungoh geuduek-duek ateueh balée. Lam kawan ureueng nyan na nyang mantong udeb, na nyang ka neuwoe bak Allah. Peue nyan saboh peuringatan keu tanyoe, Abiya, atawa peue sabit, ka lheueh takirém Al-Fatihah dan Yasin keu gobnyan, tapi mantong meurasa yo-yo teuma Abiya, beuleum meuratéb nyang karab meuninggai. Ya. Ha, talumpoe nyan sering-sering that talumpoe meurumpok ngon ureueng ka meuninggai. Nyan bak adat tanyoe karab. Ka toe-toe. Jeuet meunan peue kah? Jeuet. Ha, hai laén pun tapeugah teuma. Kan lam kawan nyan Abiya na ulama-ulama nyang mantong udeb dum. Lam kawan nyan na ulama nyang ka meuninggai, na ulama nyang mantong udeb. Geutanyoe tajak keunan taduek inan teubalée sapat ngon ureueng nyan cit. Ha, tapi nyan ateueh nyan, geupeugah-peugah haba keudroe geuh. Ulama nyang mantong udeb ngon ulama nyang ka meuninggai nyan geupeugah-peugah haba keudroe geuh. Geutanyoe na lam kawan nyan mandum meuninggai. Adak nyang na tinggai lam donya nyoe meuninggai cit. Kan puna tanda-tanda laén, nyan hanjeuet kupeugah inoe, meurumpok ngon lôn tu. Assalamualaikum, Abiya, kiban cara geutanyoe beu-istiqamah dalam beuet seumeubeuet, beugöt akai. Meunyo ka göt akhlak, insya Allah istiqamah. Man kunci ngon istiqamah nyan bagi, tanamkan sifat siddiq, tabligh, amanah, fatanah nyang pernah neumiliki lé Rasulullah, insya Allah tanyoe istiqamah. Pakon Nabi hana bosan-bosan? Karena Nabi punya amanah. Tanyoe nyoe umat Nabi Muhammad, beuamanah tanyoe. Oleh nyan Nabi tabligh, Nabi sabe-sabe neusampaikan karena nyan peurintah Allah. Tanyoe pakon beu-o teuseumeubeuet. Kan kadang-kadang beu-o teucit, nyan teuh beu-o nyan payah lawan. Karena kita telah berani menyembunyikan yang geuyue lé Allah Taala. Nabi na fatanah. Orang yang punya sifat fatanah, dia tidak pernah mau main-main dalam dunia. Siang dan malam memaksakan diri untuk terus beribadah. Sabab nyang geukheun ureuëng fatanah, ureuëng nyang sabe-sabe teuingat keu maté, gobnyan han geutem meulalée ngon donya. Ureuëng nyang fatanah sebenarnya, dia lebih mementingkan akhirat dibandingkan dengan dunia. Nabi, sidroe ureuëng pilihan, makhluk pilihan nyang didatangkan lé Allah, keu neujak peugah mempentingkan akhirat lebih utama daripada dunia. Kenapa? Dunia sementara, akhirat selama-lamanya. Nabi lagée nyan geumudeb, tanyoe pakon han ék. Berarti tanyoe mantong na salah teuh. Oleh nyan, Nabi na meusifeuet deungon sifeuet siddiq, selalu benar. Makna siddiq nyan peue lé? Tasdek. Apa itu mentasdekkan? Kebenaran tetap pada kebenaran, kejahatan tetap pada kejahatan. Tanyoe umat Nabi Muhammad, leubeh-leubeh tanyoe nyang ka-ka seumeubeuet. Ingat gurée meutuwah. Droeneuh, tanyoe nyang ka neubri watée lé Allah Taala neubri peucaya untuk seumeubeuet, menyampaikan agama, ini bukan pilihan guru, tapi ini adalah pilihan Allah. Na dalam sejarah baroe jih, Mu'adz bin Jabal neukirém lé Rasulullah, salah sidroe sahabat Nabi, Mu'adz bin Jabal neukirém u nanggroe Yaman geuyue seumeubeuet. Mu'adz neutulak karena kan han geutem, malée gobnyan karena na ureuëng laén nyang leubeh tuha. Dudoe neupeugah lé Jibril, "Muhammad, nyan pilihan nyan ka beutôi. Mu'adz, gata tabeudôh tapatéh amanah Rasul gata." Pakon hana geutunyok keudroe lé Jibril? Meunyan Jibril geutunyok Mu'adz, berarti Mu'adz jeuet keu nabi. Janji hana lé nabi lé Nabi Muhammad. Nyang taneuk peugah peue? Mu'adz neujak di ateueh keuheundak Allah, geujak bri beurita lé Jibril bak Rasulullah. Han geusampaikan keudroe lé Jibril, karena meunyoe Jibril nyang sampaikan sama dengan wahyu. Meunyoe wahyu berarti na nabi lom lé Nabi Muhammad. Hanjeuet. Nyoe tanyoe nyang ka geubri-bri idin bacut sapo, geupeucaya lé gurée, lé ureuëng, geuyue seumeubeuet. Hai Teungku meutuwah, itu kepercayaan besar. Al-ulama'u warasatul anbiya, gurée-gurée geutanyoe, ureuëng-ureuëng nyang na ileumé agama, walaupun gobnyan kon ahli dalam amalan, tapi gobnyan nabi meunurot droe, meunurot masa. Karena Nabi ka lheueh neupeugah, "Al-ulama'u warasatul anbiya, al-ulama'u fi ummati, min ummati, kan nabi fi Bani Israil." Lagée nyan nyang ka neupeugah lé Nabi Muhammad. Maka, óh watée tanyoe geupiléh lé gurée geuyue seumeubeuet, itu adalah pilihan terbaik. Bék tulak-tulak. Kepercayaan nyan teungku sigoe sagai. Meunyoe berulang kali tatulak, takot-takot geucabut kepercayaan lé Allah. Wallahu a'lam.